bulan kon ngene. Adikmu kan ning anu. Assalamualaikum. Halo dulur mancing. Wayahe wayahe. Untuk trip kali ini saya ada di area Kubro. Ini saya di rumponnya Pak Kamin. Rumpon Gubuk Ambruk Kubro. Jadi ini rumponnya Pak Kamin yang paling ujung. Ini seperti ini, rumponnya juga lumayan panjang ini. Untuk kedalaman rumpon kurang lebih 1-2 meter di sini. Tidak terlalu dalam, tapi potensinya juga jos. Untuk gubuknya di sini ada 4 ya, Lur. Ini yang gubuk pertama. Kita lihat, kita review sedikit. Nih gubuknya juga lumayan lebar sekali nih. Muat buat 10 angler. Untuk potensi rucahnya di sini lausan atau kuru, kerapu sama tigowojo. Untuk kakapnya menurut saya kurang potensi di sini. Kita coba lihat yang gubuk kedua. Nah, gubuk kedua ini potensinya kakap baramundi sering naik di situ. Let's go, kita lihat. Nah, ini sebelum gubuk 2 kayak ada jalan sedikit putus sini. Ini juga potensi baramundinya, salah satu titiknya di sini, ini sering naik di sini. Sangat potensi sekali baramundinya di sini. Ini antara gubuk 1 itu yang tadi sama gubuk 2 sana. Ini juga bagus potensinya untuk baramundinya ini di ujung situ. Kita lanjut ke gubuk 2. Nah, ini yang gubuk 2 ini. Ini yang paling sering naikin baramundi di sini, area sini paling sering. Untuk gubuk 2 titiknya baramundi paling sering di ujung situ. Nah, ini juga lumayan lebar nih gubuk 2. Walaupun tidak selebar gubuk pertama, tapi ini lumayan bisa muat banyak angler. Nah, itu masnya ada yang sudah strike kerapu lumayan besar. Kita lihat kerapunya. Wah, lumayan besar juga ini kerapunya. Jadi selain baramundi yang gubuk 2, kerapunya juga mantap. Kita lanjut lihat gubuk yang ketiga. Nah, itu gubuk yang ketiga. Jadi agak menjorok ke darat. Untuk potensinya area gubuk 3 ini ikan-ikan berkumis. Ini sembilangnya juga banyak. Sama kurunya, lausan juga potensi di area sini. Untuk gubuk 3 ini juga lumayan lebar. Nih langsung ke gubuk 4 aja. Ini memang rumponnya berhadapan dengan rumpon musendi. Bagus potensinya. Ayo kita langsung gubuk terakhir itu, gubuk 4. Ya, ini gubuk 4 yang dulunya rumponnya Pak Khairon, ini sekarang nyambung sama rumponnya Pak Kamin. Ini potensinya juga ikan-ikan berkumis. Ini bapaknya sudah dapat kedoan babon. Ini besar sekali ini kedoannya. Babon tenan iki. Wes, pokoknya mantap. Ini kita lihat gubuknya juga rapat.
lumayan lebar. Nih rumponnya setelah gabung ini panjangnya sama rumpon musendi, panjang sekali, mantap ini. Oke dulur, mungkin ini sedikit review rumponnya Pak Kamin. Gubuk ambruk rumponnya seperti ini, panjang banget, yang potensinya juga jos, mantap. Silahkan dulur yang ingin coba cut di sini, ini saya kasih kontaknya Pak Kamin, dikontak saja. Oke, semoga bermanfaat. Matur, thank you.